Tini chwng multipurpose hall o achuk laikha. Chini party ni je nangkukmani kokrokno chwng joto sukrubui chwng salaikha. Tobe aro chini kaisa bwskangni 5 tarik February, abo chini sobse most important, abono chwng alochona khaikha. Chwng mega bike rally khainai, chini honorable EM bo manjak phaikha, jotono, joto chini netritwo je kaham kaham joto phainai, borok joto manjakha. Je tini samung tongwi nogo slaiya wngwi eba phaislaiya wngnairokno hinkhe ang borokno bo koinai, borok jugajug khaidi chini netritworok bai je preparatory committee chwng khaikha. Omoni bwskango o 5 tarik February wngkha chini Tipra Mothani achaimani sal. O salno rwgwi chwng kaisa mega bike rally khlainai. Norok jotono Tipra Mothani simin daityo yamo. Chwng mo wngkha chini kaisa dophano chwng phiyoknani bagwi je kaisa chwng swmai tangjak. Tipra Motha achaimani loge loge tamo tamo success khaikha, abo to chwng achuklai salainai, ulo 5 tarik meeting o chwng salainai. Kintu bini age chwng naio, o mega bike rally o joto phai manjak phainani wngthung hinwi ang kobonai. Aswkno saino ang jotono hambai ebong paiphlaiya hamjakmung rwgwi norokno khulumung yapharwi orono sanai. O 5 tarik most important, abono jate norok phaiwi chwng bai join rwnani wngthung hinwi ang koimung narwgo. Hambai. Puila o chini joto Tipra basino khulumo. Bishes khe chini Omorpur division bai Korbuk division no. Kha bai khu bai khe ma kabango, tini chwng meeting achuk laio, chini honorable MLA Bromnang Sanjay Manik Tripura tongo, chini Korbuk ni Bidhan Sabha 43 number ni wngye. Tini joto ro bishes khe chini party ni neta rok, both Omorpur bai Korbuk ni rok chwng phaiye, tini party ni hamkrai panda o, dopha ni hamkrai panda o, chini Maharaj no tre kaham khe bwskango logi rwna panda chwng tini kok chalaiha. Phainai February 5 tarik yo khe chini Tipra Motha achaimo sal, party hiye gusuna riyamoni sal, abo salno chwng kaham khe organize kheye successfully chwng mega bike rally khe thangye tongo. Abo pandao tini bo program o chwng preparatory committee khaha. Bo program ni bwskang phainai program 5 tarik February ni pandao. Aroni convener wngkha Chandra Sadhan Jamatia, Nokul Joy Reang, Bijoy Kumar Jamatia, Koilin Mohan Jamatia. Borok char jona no chwng convener snaha. Khe bad baki tre committee ni members rok tongo. Tini o chwng ma kabangmo khe bo se ha bai dopha no jodi se ha tongha singkhe, bini yakni mukti mai mchuha singkhe, sudu buya phuo chwng mkongsa phuo chwng dopha thaha wani nango hiye khaphango saye tongya mani. Jotto Tipra basi, specially chini Omorpur bai Korbuk ni borok no youths, kla hiyani ma nono bai tongnai rok su, nono jotto no aboni dino phaima hiye chwng tini o achuk laiye nono kabang sei. Hakhe chini bwrwi rok pho wngtho, hakhe te mpha rok pho wngtho. Aboni salo samung yokni nwi khok ye pho, ha bai dophani panda o Maharaj no hamo se nang maiklam bai baha dak dak pho noni bwkha o Maharaj no hamo tongha singkhe. Noni bwsa no maiklam bai baha dak dak pho hamo tongha singkhe. Noni bwkha o thik thik Greater Tipraland mai mchu hinkhe. 5 tarik February o jotto chini bo Korbuk bazar o keha mega bike rally wngmo jaga o ongshogrohon khe phai wngthok, panda o phai mai phai wngthok hiye tini oro nokno ma kabango. Hinkhe bo tini social media ni bisingo pho ang samchuo, chini takhuk khu jara Bru hi tongnai rok, Reang hi tongnai rok, nrao bwkha ta baidi PVTG scheme, PM Janman bo sorkarni keha scheme. Bo scheme le nung party kheto kheto nini Bru rok mai man bo panda se. Bo jaga nuk pho mainai, multi purpose hall pho mainai, lama pho mainai nangnai sei, twi pho mainai nangnai sei, Ayushman card pho mainai sei. Ami bo 2026 o se painai, bo 3 years plan se. Ang bo panda bo jaga o, bishes khe office ni kormochari jara GRS khenai, BDO wng tongnai, village secretary wng tongnai, nok bono twi office ni samung nao tangdi, boro rajniti kheha hinkhe. Chini nojoro chwng bangma report maimo tongo, abo proof wngha singkhe sponi mkungo kwmajak bari klainai khna phano nao chwngno hamya himainai ya. Ang bai office ni staff no, jara GRS wng tongnai, BDO wng tongnai, secretary wng tongnai nono chwng ma kabo. Bo scheme nini pocket ni rini ya, ani pocket ni rini ya. Bo sorkarni jara backward dophano sosama panda sorkar bo riha, ang belai khe betha kheno hambai rio. Ari pho bono twi nao rajniti thwngmainai ya. Jodi sa maiha asingkhe kwma wngnai chwng abo consequences chwng samaya. Ang bo panda o kaham khe bono kaham khe ye je bwrwi khe mai mar tong, abono kheni wngtho. Abo wngya mani nok bono twi rajniti khe khe chwng le samaya wngnai, public ni out of control wngya thang singkhe nok sa kok ma bari klainai chwng abo samaya, ang bo panda o nokno in advance ma samo se. Khe ang bo panda o tini o BJP o thangya hinkhe BJP o surrender ridi, BJP thangya hinkhe bo scheme maya himo, abo kokma pho chini khapang sukphaio. Tini kwrwng ye, chwng sub zonal office ni hoi khe pho, ADC ni je yakma maimon jorao chwng manwi bao, chwng keha no pho hinya le Tipra Motha join khiya khe no bo dabi riya hin chwng himo kwrwi kho. Chwng Greater Tipraland dabi kao chwng BJP no riya hin de hin. Greater Tipraland mai khe chwng CPM no tongya hin de hin. Greater Tipraland mai khe chwng tei onyono Congress khenai rokno bibhinno party khenai no chwng tongya hin de hin. Maharaj sao Tipra Motha ni ideology wngkha. Greater Tipraland keha chini stand mai ha singkhe, chini odhikar mai ha singkhe joto Tipra basi ma tongnai. Joto kungthai bara ma tongnai ah jagao. Whoever je ADC ni bisingo tongnai no joto odhikar soman odhikar mainai. Chini prochar abo se chwng keha no poro party twi chwng khokya kho omo pandao. Chwngno action lanimani ba non against movement khaimani chwngno abo de ma sujuk ta ridi hiye tini ang ma kabo. Ami aini paithak o tre keha ang last o message rim chuo, specially chini Korbuk bai chini Omorpur division ni takhurok mkhurok 5 tarik February joto Korbuk moidano phaini wngthok hiye ang kabo, jotono hambai. Chini honorable MLA kok sanai.